Balemi wekemeri gichae kurwase tundubali ya Nyamakoroto iyo kutoka zone ya Esani ise ye factory ya Nyankoba nikubono besokire na kwemurunganeria ukonacho wikire yamo nenusu asikira eguni chingaki bagupima echae yabo nekiro bono ba ruru kwemurungane kwabo uchase company ya KTDA na gotabuna ubuteneneri bwe factory iyo tupochi tukubamanya na sekiba kunacho ikile yo yamone nusu akorwa asikira egunienga na batebire babiri bakonyora asara ase amatukaba amange bono nande bakubura buna banya ubuteneneri bwe serikali bonyare wesonani riko bakonya muri ketofati gadi December no roboti rwasinjira engekirano Ensemogete ya baremi bekemerie chae korwase etundubari ya Nyamakoroto eyo egotoka asezoni ya Esani factory ya Nyankoba nigo besokire na kwemurunganiria huko nachwa wekiro eyemo nenusu kira ebuni chingaki bagupima echae yabo engana batebire buna uboteneneri we factory yiga tibabo bwatiranete abaremi eryo bachake gwikirania okunachwa okwo umuzozo ya so chakire igo chagete buna to chagete kuna chwa brabt ena ekereguni eko weigh 12 kilos twana chu ekire monenusu omole mi otorire chae kormogondo ya chire chikiro iber igako na chu ekire monenusu we 0.5 egento kende giakabere tichikerie kerori gweti gwa tigabarangeria abakomiti baito abanyakomiti abatochorete bagende Nyankoba bayirane back to the ground bairesa abalemi barangeria abadirector batwerese ngana ki igere 1 2 3 tugambe tuikera na mariogi korengana nere George Mokaya oyo obeirega kura abaremi abaiga Banyamakoroto buna omunyakirogobo nigo atebire buna ukuburia kwaye buna naseki abaremi abaiga bakunachwa ekiro eyo nenusu kira ebuni nigo wakoreire ere wakwa isiko buna omunyakirogo naboigo kourwa enamba yaye agopimira echae nyore rubirane ririgo ngao wana likombuza ligonderia ba chairman tiwande baba ntoli chairman antoli manya committee wetu ndubali na factory ya Nyankoba wana kwa veru mulimi kawaida kurweni ngado kupime namba yane ne echai wana igere igumishonde mbwate jango pima njikorwe kadi yane ekadi yiye amagata na ya teli on system na ya ekadi ya erusi ngwage simwe Nyankoba nage simwe jia sawa agriculture ba konte na ya inambe ya erusi ri nabakuba batebete erusi Kobotekana n'obororobo bw'abaremi bokunachwa okwo nigo omuremi aserieta Isaac Mboga wekenyoro kya company ere atogorete echae yaye na kong'ea gokora oboremi obwao obubore obwechiombe chinsiaga na boigo amatoke buna akoerera kintu kyagarete ngatogore echae ebansete ko totebinga rute echae yerimi moisture bone yerimi nga nkereguni Nyankoba totebe chiuni 10 nkereguni okurusigwa bono yamanya gwiko muremi kero kwa rusiri ngarende mosie yo komurutira guchimotwe nande karani ya igino otebanga ehinenge kwaruta ekarani omonyeno so yokoboko eguni yawo ya inchini ntebetie selector yitunga ngutugurande chae wae oete chinguru chikarani chigutugure chae nimotebeti marakata nabanya komiti baito ngo batebunale marakata manyanga igutarie na tugurite kengima omokia oitobwo kumurigia omunyakirogo kwe factory yiga ya Nyankoba gwetira senchera yesimi oyo umanyikaine buna Tiberius Muskisi oyo utatwanjira to record eriogiria ye korende nigo atumanye buna nigo barangeretie abanyakomiti bechitundubari chonzi cha Nyankoba nabakaigwana enchera chikiro chikunachwa igoro yengana yogotenenigwa kwinamba naboigo oborai bwaye George Mokaya korwase ubunyakomiti bwetundubari yiga ya Nyamakoroto nigo umunyakirogo oyo ateba buna nogutaigwera kwaye naboigo kubasegeta abaremi asenchira embe ase aenekya buna etundubari yiga ya Nyamakoroto nigo ekurawa n'umunyakirogo omwao oyo azechinga kechi oire rirube
chingaki echecho nigo abarai bagusi basabirwe baesoana nigati erio babakonye nchengo tebyo kong nale bwangu mestengoko cherusa ebintu ebibona y'abantu baguchimota muna tosomya abana otogotiga abana baba machambazi so bantu anse kuitana yori mwanse kuruchibese cyama kweli tokonye mugwe birerebyo mono etundu bari na makoro to tokonye umwana okoro kuchochi mokaya enamba ya yeirane omorembo ike Ingo reporter Gatembe koraiga bunge ya Kitutu Masaba iye kutoka Mei County ya Nyamira Jeff Atigad Kisemba